Биһиги Чурапчы кооператив бу эт оҥоһукка саҥа эмиэ саҥа технологиялары киллэрэммит туох эрэ хаҥаны билиҥҥи олоххо сөп түбэһэри оҥораатыбыт. Ол курдук быйыл бу биһиги бэйэбит күүспүтүнэн, кооператив бэйэтин күүһүнэн, үбүнэн-аһынан бу 15 таҕыстаах сыах полуфабрикатов диэн туттубут убойнай пууҥҥа. Тоҕо диэн миэстэтэ манна тоҕо диэн диэтэххэ туох баар сүөһү, күһүҥҥү сүөһү барыта манна өлөр. Леднику манна баар, сайыннары кыһыннары манна этэ аһаарыыта үрдүттэн, ол иһин манна эмиэ үлэ миэстэтин таһааран, 4-5 киһилээх үлэ миэстэтин таһаараммыт биһиги бу сыаҕы тутууну быйыл үлэҕэ киллэрээри сылдьабыт. Манна бойна Заречный улууска хас улуус аайы баар, ол гынан баран билиҥҥи бириэмэҕэ бу полностью сыалынан үлэлии турарбыт Чурапчы бойната. Мощнаһа күҥҥэ биһир 100 төбөҕө тиийэлэр ол аата күһүҥҥү забойга тыһыынча төбөнү астаан ыытабыт. Биһи бу бойняҕа сүөһү киириэҕиттэн тахсар дылы хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиибит. Эт хаачыстыбатын, Оттон биһи хаама основной туохтук буллаҕына бу өрүн иһин көрөбүт. Туох ыарылаах дуу, ыарыта оһох дуу. Онон бу продукция үчүгэй хаачыстыбалаах буоллун диэн оннук үлэлэһэбит. Халбаһыны оҥорууну эмиэ үрдэтиэхпит. Быйыл былырыын 70 тоннаны оҥорбуппут. Быйыл 65 тонна тиийэр гына счеттуубут. Ону таһынан полуфабрикаты уонна арыыбыт аттака буоларын курдук оҥоһуллуо. Ол гынан баран уруккулар курдук күүрбэ ыһыллаах курдук элбэх арыы кыайан оҥоһуллар кыаҕа суох. Тоҕо объем кыра. Билигин дьоннор даже билиҥҥиттэн саҕалаатылар сүөһүлэрин ыыталаан эрэллэр чааһынай дьоннор. 35 ылбыт дьоннор тоҕо диэххэ мэччирэҥ суох, халтаҥ, ол иһин сүөһүлэр кэлбэттэр, ол иһин дьонно ити сүөһүлэрин ыыталаан кэбиһэллэр. Сыл аайы тыһыынчата тахалыы төбөнү тутабыт, ол аата быйылгы былааммыт эмиэ 104 тонна эти тутуохтаахпыт. Онуттан ситиһэр туһуттан эмиэ сотору бааннары кытта үлэлээммит эмиэ кредит ылыытыгар үлэлэһэ сылдьабыт.